Atau te folofa ma fatalo fatalo mai moanga la tunu pele Samoa le ngate Samoni fa pe fu ya tunu e mamau mai mo mai so se tafol kelope ya so fa man malo se kriso ma te folofa ma fatalo fatwai ya mana tulava o tau manuia faiva mtito la singa ya sa puno wa yelu tatu tunu uline yaso ono le anga le leo le tua fa poponga le pokalame Suluaulama pe ma sinai fa mo metato ma futa le mana mo fa mo ngalo malo se tale sai ya malo le se vo manuia le sunga e kan ya mo me foi fa yo vo le vai aso mo vai aso ya sa fa ngai tato la to fo i le vai aso mo bol ma sino se tem ya alo ma wa lunga le anga le leo le tua so fo mo le olo tato tunu ya ngona ile nga fa tai fa malo le Tapuaiga ma nga lulu le tato tunu mai lava pule ngali foi pule nu ma fio anga fa tom tausi sa o tama itai o lava ile malo se le nu ma alo ma fa na e fa malo foi ne Tapuaiga ya tunu e mau fa malo foi le tato fa nga malo lava la malo malo se fo no su tofia tama itai pa mia ma ka pene ta fa per pa mene o Samoa ya nga tele fa sinsili ma malo fa snonga malo nga lu malo le tawa tai fa ma tiute e pe ona fenga ye le ngata le ne yaso ya ai fa pe fo ne yaso le va yaso yaso to fa malo le o fenga blenga to fe le tu eso se fa tolanga lo fa no manupea ya wa si uta to wa nu fa malo vo ine uta to ma to pensione malo lo man malo e o ma mai fe o man nga luenga e ma pe ne uta to ma to tos to ma tina ma tu le ngata tu no mo to mala e fa pe vo mo te ma fa le fa malo la Tapuaiga ia wa manui foi vai so tato watunu ile foi vai aso e se tau wa e pe o la tu e le fa lupe ia la tu le por fala ma feula mo na Tapuaiga ia le fai volta tu nu e ana lo la tu fai va o talo le leo fa malo fa na wa onga malo fa to le aso ia malo le tau fa malo foi mtanga le ngal malo pe sinisi tu moti company ya meso pa anga ni por kalam tama loile tanga longa business ya la manuia malaipa ya fa pe foi le compagnia de SOS o tato longo yo ina tato por kalam ile va yaso male va yaso ya le la mai mo mai tato watno ni so la to fa la wilo i va be o ministro va nai fa fia to e tali mai ya fa winner tato por kalam Suluaulama ska kasikir suka ngafa mule kivorkang vokala lua Ilawa tula funu o fainga whaatau vanga o whaatau inga ma le puipuinga o tangata e whaonga ina o loa ma aundanga lua fesfuruong e te tau i whai o loa o na whae loa pe tu sia tau o loa i lunga o loa po lunga o whata o lo te winai o loa oi sa o Ati se me lema sekali sikinga famu e te tau i whai o loa o na tu wina atu le siti pe atapa e tangata whaatau o nei li siti e te tau o na whaatu langai nai le aso na whai le whaatau au whainga o loa na whaatau au whainga o le tupe na tutongi i ngō le whale o loa na whai le whaatau e wake popole lea ia kapuangala ia makakau kakono mangkua meka kole siki wailo fai falei o lisi whamtalanga whaafsota e maira mtanga wenga o pisinisi ala manuia maleipa i le leina vili fua lua whaatasi lua lima po o le lua o whaatasi. Find all the catering and party supplies for any occasion at SOS. It's your one-stop shop providing everything you need to make your event special. The well-laid-out showroom and neat displays make selection easy from the wide range of quality catering supplies and unique decorations. The experienced staff can help recommend products and quantities you need. And for your convenience, SOS deliver it anywhere in Apia free of charge. No need to shop all over town for your catering and party supplies. It's all here at SOS. Singai ngo tangata mafale dua o dua tas i fai tau wau i fai tau oi i fai tau tangata o fai tau sanga tu singai ngo tangata mafale ao aya ho o sau ni nei officer foi no mera fa mawina mo le fa tau tai o le tu singai ngo tangata mafale ya November le tau sanga nei o le tu singai ngo tangata mafale lua o lua tas
o le awina mai ai whaamatalanga e peo lau whainga o ainga, tausanga, hali I pēr tamaitai, tūlanga tau wa o onga, ngaluenga au nanga e peo swavai, maisi whaamatalanga tāua mo le whanelea atili o atina e le tatou malo. Mam, o ai la whai tau tusunga ingo. E whai tau tangata uma e peo peke, tamaiti, tangata matutua, mai la tau e afianga tu mau o le soifua. O le tula fono le ofiso fai numera fa mawina lua o te silima. O lo fa malo sia mai ai le taua. O le awai o tangata uma le tusinga ingoa. Fa pele malo pui o fa matalanga uma o le atu ina mai. Mam, a fa tusinga ingoa na la yo no yo se fa Maria Petelima. Le sa fa na wa Yesu. Ia wa aila o le taua te lo tusinga ingoa. Tusinga ingo tangata mawhale lua o lua tas. Whai tau wau, e whai tau oe. E whai tau tangata uma. Suluaulama
Ya ole sa mai mo mai tatou tunu ile ngate fa la wilo me tatou paanga ia fa pe foi ia inai fa fia ngai pe on tapena ina mo le ne Afiafi fa malo i matanga luenga malo pe ona en tanga luenga le leo ile ngate le tau tua ma le unanga le mal pui pui o tatou tunu ia fa malo fo tanga luenga so fo malo loin ya fa malo tanga luenga so fo malo loin le la vai fa nga so la va le tui le covid ya yo e se tau mai do ye se si fa mai o le covid ya le tatou pui pui le io man fa mo no tau ta le il fa mai fo le o lo afia tunu le New Zealand ma Australia yo fiti no el fa malo tau tu me lava le minister lango officiali malo pulenga mission tanga le benga to e fa malo foi le lango ale official ni ya po fa le lave tu po fa fosei ya malo lava le on sai malo tau tua ya wale malo pui pui o le tatu tunu ya ngata le onisom tanga le benga malo pe foi ona em tanga le benga tini himu ya manisom tanga le benga tau tua ma ona a wale saunga le mo le tatu tunu ya fa malo tuai le tau tua mesela oniso pa ile ngata o le pokalame le apa angolo lango mai ni so tatu pokalam ya pe na ile handas ya lang ko Johnny PSL le SEP o le motonga ya maniso pa o le maua na usi le fia ya lo lang ina tatu pokalame o le fa alwa le pui pui ngol fa mai le tamait o le rota vai sang ya o fautuanga masani o tatu tunu ya se tau na saunga le moalo mfana mai ser funga tau mafam tulang fa pena tu malo tele o le mesili nen fa tau ele ngata tonu ainga ya a se tu fo esila ya na tau pa se sila to ya ele malu pula on fa ya on ele ya el matpiel mane tatu ngalu fa tasi mal mtanga benga ya war saunga le mu ya ai meso le malu pui pui o soifo malo loina ona yo tatu walo mafana ya mole fa malo ngata ile ya fa malo ya ta vale malama malo le fa toto ya fa malo fauri yo malo foi ne aso ya o fa to nga masani ya se tau tona sangale mu va mna to pel sangale mu i longa le televave le misi la va ya so mala fa le lave tau tal vale va tu le fautuanga le wala le sa mai le le wati ya I to fus yo e pio le wa venda sa uma me pe fe ni tunga ta va nisi ya se yo mai le frega foi le uso le va sanga I mal fare ya le fare cattolico le metodio ngai le colosi ngai ya pese colosi va le lo tele ona le se patu le se patu ya tau fai ta to ta vali mata tu ya tu langa ya ma tau sia le o sanga le mua o le alu le sa fa tu langa yo o ta o va nga o e lo sa una o tu plong ta fo ba sia la te mi le o tau le ta vale por va biao tu lo po ma o le te mi ana te le tu po fa le vela ya ona pese I u fa nga fa ma tu nga ta man ba sia o ta o ta ta nga ne fia ya o le fa nga yo va yasu ia tele tafao o le fautuanga pe on matou talo toil po il tatou tunu ai lo o tang fia le ava malo si o le fautuanga au e tango le fouli o le tavali ia o tau fo ia o lo lava alu lo le fali se na on fa malo si mele tau ai le fa mana tu mai el palang ia wa ele anga le ava malo e pise me to manga e fu na le fa malo stino mai fa o le ai fona le ia o tangata ia le fa ngaina o fai to o tawona lama lo al fa tuang ai lo tang fia la malo se mai se ta fa ngol va yas au te tangol fo lo tavan mai to salamoa pe o pola tu ia to tanga ne a vi le va o eneli o no lo tato fa tamal ia ta o lo tu ala to na sanga le ele lo ta to le va vo le merta o le fa malestin ole tau mafore le fa marsi ia marta mo fa ia pa tau vai ya tau na ya le tatu tunu ue ya tau na sang le mu le ngata ila tu wanga moto malao fa pe fo ila tu wanga mai ngalo po alo tape mai vivi ngole tu am pesenga fa le nganga ya tape na so fina ngalo so matu fa mo le tatu Tapuaiga
Ya Elise na vivi ngole tua e pe on tapena ina ya wa fo le tapena nga fa le nganga lo tato tunu ma tua a fai o le nai le ala le tama martene ele yo i for fale o tonu fa mo popo lo ainga ma tua o fa nau le matai lo na ainga tato tapena a fai fo le se lo to le fiafi ya tato lo to fatas ya
Pe o tāua le o Tapuaiga. Tāua le o Tapuaiga. Ia o whamau mai lava le ainga. Ioi. Si i wātasi. So ia le atoa mai ia. Ia le whānaua. E o le si fwoi nami. E pe a misi ata i tala whaingano. Ioi. O le whātari asi mo moi o male ainga o tolo mai no. Ia awa a le wawela ta moi. Ia o le ale me malopo le ali ai mo tau ia lima o to ina polo matua sa wa le atoa le ali na. O le tāua o le mai whātasi. Si wātasi le vinga mai wāwhtai le atua ia lewa. Te pena mai tātou whaingala tu ne Afiafi. I mai le ekalesia i Elise fou. Ia i lalo le taitainga le sunga le whaiwhea whāna whainga. Ia pānapa. Smai ale mai moa le tātou tunu ia whapea ina le atua lau whita whafonga ne Afiafi. E whātalo whātu Samoa, e o tō paia taulangi, ma o tō paia i tū titele, o paia whale atunu, paia whale malo, ai mese paia whale kālesia. Ai alo maia, se o tātou tapua i atu i le atua, i le neitu la Afiafi. Tātou tapua i le atua. Na uiloa foi le angelu malosi na tala iatu maleleo tele. O ia e tatau o na fofola e ia o le tusita ai matatala o na whaamau whailonga. Ai le ai se tasi le langi, po le lalo langi, po lalo le lalo langi. Na te mawhaia o na fofola ina le tusita ai. Peva ai iai. Tātou tatalo mo le anganga pa ia, ma tātou talo sanga. Le atua pa iai, le atua mamanae, o le atua lava lau afio o le alefa ma le omeka. O le atua mai le amatanga, o nei mātai au, se ia o i le ngataanga. O mātou toi maua le nei Afiafi i lou anga le lei. Awa ua tali iu le nei asa, ina ua mou mari atu le malama, a e o mai le pongisa. Maua lama whai ufoi, le nei vai aso i fe au mangaruenga masani. Ai mātou te pulu na wina la ua fio. Ina ia tau tōlua ina i mātou e lou nganga pa ia. Ina ia mātou tapuai ma le ava e ta tauai. Ia whaamanuina lou suafa pa ia le li ie. Ma ia vi ia lo mamalu le lalolangi uma. A toa ma lau fuafuanga umalava. Wha awhetai le li e. Ua mawale nei awa noa taua ma tau te avatu ai le whanetanga. Ona o lo walofa ua telena wā mo i mātou. Wha awhetai lau puipuinga i a Samoa. Ona awala mafuafuanga o loo saunga le muai. Le atunu. Ona o le tele o wha mai pepesi. Ai maise le COVID se furumare iwa. Malona malosi anga wha tuputupu la ia e pei o le Delta. Le afoi uai longa. Lona afianga i le tele o isi atunu o le lalolanga. Whawhetai le tuai. Ona o lo se e mali e pea fuafuanga ale malo tau amatamata. E ui lava foi na tele so wā o whainga wha upu whai o malo. Whawhetai le li ie
ona o lo lofa faalia e ala i le tele o fesoasoani ma me alofa foaʻi mai faala potopotoga ma malo te tele auā se lelei mo Samoa. Faafetai le alii e ona o lautala lelei o loo fai pea ma taʻitaʻitama ia Samoa ma ona tagata e ui ina lama pea le fili e tau le peti le nofo fi le mu ma le soifua mataala i mea e lelei ai. Faafetai i lautusi paia matou te faitau mai loa ai lo finagalo moni matou faafetai lo wagaga paia o loo musumusuina o matou loto i taimi e le tauga lemu ai lo matou ola o le faafetai sili ona o le taulaga togiola ua maeʻa ona e tapena ina ia faaola i le lalolagi agasala e le gata foʻi e magalo ai i le olaga nei ae matou te mau ai le ola e faavavau pe a faia mulimuli ma talitonu iā te ia le atua mio tonue e le ai lava se lelei o matou tagata o tu maaga ua fai ma faalavelave i uso a tagata ae mese o le vā ma lauafio o le alii ae le gata foʻi lea o upu lafo ma upu tusitusia o faaliga ma folafolaga faalemigao lo matou tamā pai ae ua se tā ma lauafio lo matou lea manaʻia o le mamalu i le vātangata ae ā le faagalo o le sila fagati a lauafio ava le tamae faamagalo o Samoa ona o le tele o a matou auaunaga ua lape ona o matou loto ma fuafuaga faivavale ma le manatu faapito ia i matou lava ua fai maala e galo ai ona matou alolofa atu i e o loo fia maua le fesoasoani faamagalo i matou lo matou uiga faaitu au ma le faumālō faamagalo Samoa le alii e ua au masina o tausaʻili fofō ma tau fōfō le fetaaʻi o i tutino uma ona taʻitaʻiga i tafa e fia aua ua tauau ina tuu fesili i le atunuu ona oaga masani e afua mai mauga le manuia o Samoa faamagalo o lou atunuu pe a fai o se faavae ua na ona taulagi o lou soifua ma lou suafa ae ua lē atagia ma faalia lea faamoemoe sili avea ia le totolou alapele o Iesu Keriso e magalo ma mamā ai o matou sesē ma aga salauma le atua tali mana oe matou faatagisia lou alofa ma lou aga lelei e alofagia lou atunuu ina ia tua lava i manū fuafuaga a lou mālō ma lou atunuu o Samoa faamanuia i ona taʻitaʻi faalemālō faamanuia i ona taʻitaʻi faale ekalesia o faalapotopotoga tumaoti ma kamupani faapea foʻi pulega alii ma faipule i tumālo taʻitasi ia toʻa filemu mea uma ma ia saʻili se ai lelei o luma ae faagalogalo ia ni masei ua tuanaʻi ma ia maua le loto fe faamagalo ai
tatalo foi mo tupulanga ma whanau o Samoa. Ina ia maua ngā waa mato mai, mo le manuia o le atunuu mai kāresia, whaapea a inga mai lātou lava. Wha ino ina i lātou i tū whaale tatau, ma whaatau aso ina o lātou mata i le angasala. Ma ia whawaia i lātou le lotou siusitai, ma ia ava i la ua fio. Wa le masino foi le mauwha mai ai maise le matautia o le Komiti se furu mareiva, ma lona ma losi whatuputupu la ia. Wa afiai le lalolanga. Lo mātou wali ie. Alo whangia ma pui pui Samoa atoa. Maini mala whare natura e ono fau mai ma lo fiai. Mātou te talo pea ia manuia Samoa ma o nā tīnae. Ai maise lau tāna le ia tupu ola ola ma soi fuai Samoa i lo fina ngalo pa ia. O se taimi o mātou whaalongolongo i lau tūsi pa ia. Te tala ina fo i la mātou whaalongo. Ina i o mātou iloa le winga o awa fionga e ala atu i lau au auna whātau waa. O ia mātou te talo, whātasi ma te talo le loto o tangata lava ia. Ia whaia pe iai lo fina ngalo. Ai au ono so mātou loto whātau ana. Tu maua tu pea i lau a fiolo lava vi inga. Nei e o i le whaavavau lava. Amen. O le whaitawina o le tusi pa ia. Tusi whirwhiria ma le whenga inga fau. Whaaringa o lona mata upo lima. Leo whaitawina le whai upo whaase i o i le ono. O na toi si i leo le whaitau. I le whai upo se furu tolu ma le se furu ma le whaa. Whaafonga maia. O a fionga pa ia lo tātou o tua. O na utangi te le ailea. Ina ua le maua se tasi e tatau ai. O na fofola ina e ia ma whaitau le tusi tā ai. Pewa ai i ai. O na whai mai ai lea i a te au o le tasi o le auto e ina. Aua e te tangi. Whauta. Ua manu ma lo le ona o le itua inga o yuta. O le a o tā vita. E fofola i le tusi tā ai. Matatala i ona whaamau whailonga. Nā au iloa foi, whauta. Ua tū mai le vāo le nofo alii ma mea ola e fia. E iona tua foi le auto e ina. O le tamai ma moe e peisea ina fasia. E fitu ona nifo. Ma ona mata e fitu. O anganga ia to a fitu o le atua. Ua au ina atu le lalolangi uma. Na ufa along foi i mea uma na whaia o i le langi. Ma le lalolangi. Ma lalo ifo le lalolangi. Ma mea foi o i le sami. A toa me me uma o iai ia mea. O loo whape atu. Ia te ia o le tia tia i le nofo alii. A toa ma le tamai ma moe le whamanu. Ma le whanene enga. Ma le vi inga. Ma le mana e whaavavau lava. O na whai atu lea o mea ola e wha. Amene. O na whapa u lea o toe ina maifo atu. I whamanuia maile atua e ala tātou whaitau ma whaarongolongo i ana fionga pai.
Tu mau atu pe ia te ia lona lava viinga. Ne i o le whaavavau lava. Amen. Tātou pese atu i le atua, i le pese lua se lau lima ono. Lua se lau lima ono le pese tātou te pese atua. O le launga i le swafa mamalu o le atua o le tamā,
le alo ma le nganga pa ia. Amen. Maua le matua o le launga, mai le tusi na faitawina, whaaringa o lona mata upo lima. E o te fia whaongaina ni vaenga o le whai upo lima, ma le whai upo ono te toi faitawina. Whauta, ua manu malo le leona o le ituainga o yuta. E fofola le tusi ta ai, matatala i ona whaamau whailonga i fitu. O le tamai mā moe e peise I na whasia. O le manatu au tū e au iai ma whauwhaunga e whapea. Tusi tā ai mo le leona mā moe. Tusi tā ai mo le leona mā moe. Scroll for the lion lamb. O le tusi a whaaringa e tūlanga ese ai lava I tusi o le wheanga inga fau. Aua e oa I tusinga wha apokalupisa. Ia po le apokalupsis I le wha eleni. Le ai fofoa mai fo I le wha peritania le apokaliptik. E pei fo I o le tusi a Tanielu I le whenga inga tuai. O tusi tusinga e mafuli I le whailoa, ma whaali, pe tatala mai ni mea lilo. Ai maise o ni waainga o le rumanai e le ilasia. O lo au mai fo I alona ingoa, le winga au te tele o le wha moe moe. Ina ia whailoa, ma whaalia, mea ele isi la fia ele au ke risi anu. Talu o na maliu Yesu. Ma whaasolo mai ai, ta inga le au apostolo. Ia po urua ta mao le ekalesia. Awhi mai o le taimi lea o lo tau whai uiu. Le taitainga le Emperor Roma o Domitiana. I le lata I le whai uiunga o le urua I senturi. O le taimi o lo mawhapea sa uanga masala I le au ke risiano. Ono le tala le leia Yesu ke risu. A te tele lalu I tau, a maise o le tau whao le oti, ma le ola o le au ke risiano. E mo o mia se whaamalo si au, e pei o le tusi le nei a wharinga. O le tusi o lo tepa I le tuanai. Mau tala mai, wa ainga yaso ana mua. O le tusi fo I o lea e malama-lamangi ai lona vai tau. Ina ua tusia. Ina se I fato ama vai atu lava le maliu o Yesu ke riso. Lea lau o ina mamafa sa wanga. Ono le tala inga o le tala lelei. A o tusi tusinga foi. E toe tau lava I le iunga o whainga mea. Po le toia fio whaarua mai o ke riso. Po le iunga o le lalolangi. Leo wa ta ua o le aso whaamasino. O le pule awa o le atua. O lea ua fia tapue ma whaailoa whaata whaasolo. Mo le silafia ma le iloa. O ni mea e au o na tutupu. O tātou masani, I le awa o mai o ananafi I le aso. Pea o ngā foi mea e tutupu, e a o ina ai.
Ai a fua i tusinga fa apukalpisa nei. O ni vaenga lava e faulinga mai e whaaleanganga. Ina ia mawhatotonga pēa le mawhauwhau ma le whamoemoe mo le anga i luma. O leo wa tapu e atili le whamoemoe. Tusa lava pe mariu fasia le tino. A o loo mauwaa le loto le kerisiano. Ia mauwaa i le soifuanga ma le manu malo whaaleanganga. E le lei le oti le tino. O le oti la le tino. Ai a oti le anganga talo whae. Le aise wha moe moe. O fwai upu sa whaitawina mai le mataupu lima. O le wha wawina rawa le na o le wha alinga lona lua nei loa Ioane. A o iai le motu i pātamo. Le ai a mata mai le mataupu e wha. O ile o lo au ili ai le matango fie. Ma le mamalu o le tua. O vainga uinga ese. Ma le matalasi ilo na nofo ali. O lona malo e whaavavau. A maise. O vi inga ma whaanetanga toe ina e luas furfa. Ma ni vainga uinga ese. I mea ola e tofa. E whai mai le tala e na o le ifo lava ma Tapuaiga i le atua. O na o lona nofo ali i mamalu. O le afio anga sili o le atua. O lea ua whaapupula ma whaalia. Mo le lalo langi uma. Nea lai o mai ai le mata upuna nei e lima. Ua whaalia le tusi ta ai. Ua i le lima o le atua. O lo ti e le no fuari. Ai fai mai le alanga le angelu marosi. Se isa ili, se mawhai o na taua aoina. I ai le nei tusi ta ai. Ma ia ta tala ina. Peitai na tangia we Ioane. O na ile ai se isi e anga waa. E fofola ina. Ma tatala wha mau whailonga o le tusi ta ai le nei. Talo whai. O le tangi ua le ai se wha moe moe. O le tangi ua lia ma fe meme ai. O le tangi ale awa ona ale atua ua tei. O na o se mea na te lei ma fawfawina. O le tusi ta ai le nei. E iai le talitonunga. O le tusi sili lea o na taua. Awa o le tusi o fuafuanga mamana ale atua. O le ola atali foi lea. Le foi a taua i le tusi e Ezekielu. E lua o nan foi poiva marsafuru. Tusi ta ai o le vaitau lea. E fausia mai le la au e tau o le papyrus. Fa mai le tala o le la au lea sa la langa ina ai le atokome. Le sa fatawhia i mos. E o mai le vaitau lea. Ua mawhai o nanga osi ai tusi ta ai nei. O lona whapipiina e whatutuanga i lunga le pito i luma. Le pito i tua. Le pito i luma. E whala lava. O na whepita i le whatasi. E whaingo fie la o na tusi le pito i luma. Ai le whaingo fie o na tusi le pātua o le tusi ta ai nei. O leala a whai o lo tusi to tonu a toa mawhafo. O lona winga.
e te le se fe au tā ua lo au mai e le tusi tā aine. E mawhai ona whapea, o lo iai se wili, po se toi mawaenga le atua. A fua fo i wha mau whailonga i fitu, o lona winga, o mea sina le atua e leso ona tatala. E whatoa tatala i lana puleto malona whaitalia. E esa mai le tusi lea i le tusi o le ola, lea e mauai ngoa o i la tau e ola whaavavau, ua filifilia i le whaoratanga i a Yesu Kiristo. E esa mai fo i isi tusi o lo whaamau ina i anga sala whaatino, o anga sala o mawhauwhaunga, o anga sala whaatupu fua, ma anga sala whaanana. O lona winga, e le ai se mea e lilo i le atua, o loo whaamau mau malava le ngasolonga o mea tutupu le soifuanga nei. Leiti o foi o mea e fusifusia i nei, e whape foi o na fusifusia i nei. O lea sa tali mai se tasi o toe ina mai le toe lua furfa, ma whape mai. Aua le tangi, aua le pole vale, a le aua malo le leona, o le itu ainga o yuta. O le ainga po le ngafa o tavita. O le aua tali le fisili. Aua o le tusita ai e paia. O le tusita ai e le mawhai e se tasi o na tatala ina. A whai o le tusisili leo na taua. A lea e mawhai o na tatala e le leona. O le tua inga o yuta. Aisha. O Yesu ke riso le sa yuta, o le ngafa ta vita, o le leona wa tau nuu iai wha manuianga, o loo valo ia i le kenese, i lona mata upo e whaiva, whai upo e valu maleiva. O le atua li utino tangata, ua mawhai o na taliti ngā, ma le loto tele peisea i, o se leona i le sa tauro, malona maliu. O le leona e te lele fatu e tau si tupu ai i lona vala awina ina ia tini ma maea lona tofi ua tofi ai. Tele tātou e loto tele ai ai lona pona. E loto tele i tū whale te tau. E loto i leona mo ia lava. E loto i leona mo sona lelei. O le leona e whiai. E le wha umatia ai tangata. O le leona lea ua au mai e le atua o lona alo pele. O le whiai o le loto tele, e ola ai le fofoanga a le atua. A o ia foi o le tamai ma moe a le atua, ua fasia mo le wha mangaloina o angasala a tangata uma. E ui na le pona ma le aisa na sala. Ai fasia lava e au noa ma se musua pe te i lona tiute. Fasia e. A lea sa fasia e le lalolanga. A lea sa fa sa tauroina. O le ngaluenga ele i manatu ini ai a tatau.
au o foina le au nanga malona soifua ina ia ola ai le lalolangi atoa. O le fasiotia o Yesu Keriso e pei ona tāua le tusi. E le o se fasiotia whaare tangata. Whai mai o le fasioti, o le whaalaloina o le mea ola. Ina ia whai maosi tauranga, pe osi ai le tauranga. E whaamangaloina ai ang sala. A le mawhai o na tatalaina le tusi tā ai. E le mawhai o na tātou sopo atu i le isi tu vai, o fuafuanga mamana ua mai a tā pena e le atua, mo le lalolangi atua. A lea ua langi whetari ai mea uma o le fuafuanga le atua, i le whaanene ina o le atua, e pei o na whaairoa mai i le whai upo e se furu tolu, ma le whai upo e se furu ma le whai. O whaaringa uma ua vai e Ioane, i le tusi atoa le nei a whaaringa, o loo tau lai, i le tuu ma vai le lei o le whamasinonga tonu a le atua, e tusa o le tangata lava ia, ma lana na whai. Ua iai le Jerusalema fou, mo tangata mi o tonu. Ai whai mai e iai foi ma le toe le ngata, mo e le taria Yesu Keriso. Tasi le nei tusi e, se a o na whaita wina, masa ili, o na e pei, o ni ata, ma vainga tau wha mata. Pei tai e ao na tātou mana tunatu, i le tāua o le iloa masila fia le lei o ia mea uma. Ona o le mea moni watu lei mai ia fionga a le atua. O mea e tau nu, ma ua uma o na lau li liu iai fuafuanga lualu ma maua le atua, ma lona mata i saupoto. O tusi tusinga ina ia tapena atili ai la tātou savalinga, ma ia tātou wa ngai ma le mauti noa, o lo iai le ola fou ma le lalolangi fou, ua mai a tāpena i le atua. E tele aso, ai le lau aso. E tele tusi, ai le maua whaalua le tusi tā ai, mo le leona ma moe. I lona taimi ua whaat tauina. O le lei e le mo le Keriso lava ia, a o le manuia ua whaasafua mo tangata uma. E le i whaifuaina le whaolatanga i Yesu Keriso, le ana ta pena ina e le atua mo oe ma. E ala i lona soifua ato atoa ma lona maliu. Na toi tū mai fo. Ina ia ola oe ma. Tu maua tu pea i le atua lona lava vi inga. Ne ia o i le whaavavau lava. Amen. O le tatalo whamanuia. O le manuia ma le file mu. O Yesu Keriso lo mātou walii ma lo mātou whao. Le mawhtanga whai pēr ma lo lava ngā ngapa ia. Tu mau maia i lunga i mātou. Ma lunga le lalolangi atoa. Nei se ia oi le whaavavau lau. Amen. Ua whafonga le langi le tātou taulongosi o le taulanga whaaftai sula whaamanui nei le alo wholo tātou tua tātou mātau i le telo atunu pa ngā tia ma le tūlanga o lo iai e ai tātou langona le whaaftai le atua e le aiso tātou fi ai o se fia inu tātou te leo fia ngai ma di taua ma di misa
le ai se whaama e le o so tātou whātua ai o le anga le lei o le atua malona alo whatuno ia kua tātou a verivi inga ma le whaamanu i le atua ona o lona anga le lei mo le lenga whaaftaitele sunga le whaifi au le sunga ia panapa mo le tapo inga mātango fie mai se o le kale se whakasai Elise fou ia e le ngata i te talo ma tāru sanga ia whapea fo i le whi au o le tala le ia ma le whamanatu le sunga le tofi o se whi au whamalosi ma se whi au whamawhanawhana tātou atunu ia o tātou iei pēr newa i tau o tātou soifuanga ma le tātou savaringa whātou tua tustai o le tustai ai mumu mai leona ma le mamai wai o le tusi aia wharinga pita no whapena o leona le ainga o tāvita ia whatua whasawiri o le mamai ia o le mānei o le whainga e tofi mai se fwrsunga le whaifi au ia tala whiaunga ma niva i tau pēna ma tātou iai le mauru i tau ese ia e whaapena lava le whasoa ino o le soifu whaale whātua tua ia e tāua fwoi le whaamanato nea whiawhi tātou whaamalosi mo nsa pe ona maua nei aso ia olo iai le whiau pe ona momori mai le whonoa e kalesia le Pasifika po le Pacific Council of Churches ia whaapea fwoi le whono le Missionary Laulangi po le Council World Mission olo tuina mai ia mo le talo sangaina ile ngata ile kalesia o Samoa atoa male lano lang ina ia tātou tutu whaatasi te talo ma talo sanga tātou talo sia o mtau po pēna mai ia ele ngata ile talo sia ina o le whama Covid suiva wa afia ia e pēla o na e tahiti siria ma le whaita wafe o tangata wa afia ia a ua silia ma le fia sela o tangata ia ua whano ma mau soifua befo o na e fiti ia talo sia mana uso ma le pai o le kalesia ele ngata i Australia ma New Zealand a pe fo i Hawaii ma America ia o talo sanga mai tātou te awai whaatasi te talo ma talo sanga talo sia i le ngata le Pasifika la langi atoa ono whama ia ngata ia o nisio ma tau pupe o na tuina mai mo me tātou talo sanga ia pe o mana ia lea pe o le whiau lava lea mai le whaitaunga le whaaringa le tātou te iei ia o le tusia ia whaaringa o le whiau ia tū mau po a whainga tā ma whita o le sauanga le watu ia pa o le mea ia tū mau le whatuatua ia le vuvutāra sanga mai ia le CWM le i te ia tātou tū mau le ia tātou tālu o le sivainga tau e pēna tāru sanga mai ia tātou mana tua i te talo ia Papua i Sifo West Papua ia ona o le tūlanga foi na le whainga malo talo sia i Afghanistan ma tūlanga i Pulisawa le Taliban ia ngata le talo sia ina foi o tātou atunu le ngata le whainga malo fo ma whaafi tau ni o le niva i tau ia ngata le ia talo sia e whaatasi ai mai se so se whakasai Samoa nei ma tunu e mamau Samoa atoa le whtaunu mai o le tala le lei Samoa le la whamana tuine le sa pe ona i mta upu ia talo sia ia a whai sau te talo ia a whea nei nei mta upu pe ona talo sang mai tātou ngā lulu e whaatasi ia wale lalo langi maona mawhatianga ia leo tapena mai ia whawhiwhianga whaaleanganga ia pe ona tapena mōri nei vanga le pokalami ia tau tolu ai le whiau o le tala le leo nea whiafu smile mai Wow.
Ia o nisi na fasisilang falawe tele pe ona taunu mai ia amanatu mo ila tu umo fa amanatu a soifua ile so ia ele angalilio le tofa popo nisi aso nisi tausanga ia e fa nga tau ai soifua mo le ona ali mai mo malata to tunu i sio famanianga famanatu ina la to asfana ile so ia mo le tu famanianga le asfana fartua ia tania sa yo itu nu yo o se o matou tamama tina faleanga tina faleanga yo menuia le soifua i le sunga le fartua le fogia le tua mo pene manatu le ia alfu tuino ngalwen yo ya le ala mai tato watnu ini so fa manuanga o tau no mai ni so lo fa manatu ina o la to soifua fa manuanga mo le sofa na o ena lupe Yosua e vivi fa ya o matou loto i le tua ono le fa maoni o lona lofa ia tausi ai lo wola wa foi ona ulia mai nei tausanga i tele fa fitai i taleni mangava o ia fa tamau ai ngai nai o le fine o wale fe ngai ai ma le tausinga o matua o le ainga fa pesi o to lua ia to anga i le lotu ma ia fa longo mo sta i matua ai sile ai ona e ama ma matau i le tua o le amatanga le o le manuia o lo faanga e le mawai mai iu ainga uma i Samoa nei matunu e mamao. Pa pesi au to lua peleina, e fasi sili a lo faanga e mamuli atu mai iu matua peleina, i atali ulu yo apo ma faa manatu, e manu ya tele le faa manatu ina, o lo waso soifua i le so. Whamanianga la so soifua o Maria Sanele Moala, o le viinga mana whaafitai e tu maui le tua, ono lo nanga lei wa ulia manuia mai ai. Le ne aso e ato i ai se isi tausanga whamana tuina o le soifua maleola. Whaafitai le tua i ana mea lofa, ua whata mau ainga i nai lo wola, ka wale whaangaina i whaiva matiute, ua ia tutofi i ai lo soifua. O le tatalo i whaupopo masanga tulu i le tua nisi aso se tele, a wale tau tua ino lo na finangalo, ai meisa o le tausinga o le ainga, to anga i le lotu ma i eola matau i le tua, o le whaatumutumunga leo o le puna vai o manuia, o lo whaanga i le mawai mai i o matua peleina, o ainga uma i Samoa nei matunu e mamau, lai whasi silea lo whaanga, o siau tolu pele whaapea si au whanau, manu e tele le whaamanatuina, o lo waso soifua i le so. Whamanuianga mo le aso whanau o ena lupe Yosua, e vivi i whaia o mātou loto i le tua, o no le wha maoni o lona lofa, e ia tausi ai lo wola, wa whai o naulia mai nei tausanga i tele, whawhitai i taleni mangava, o ia whata mau ai ngai nai o le fine, o wale whenga iai ma le tausinga o mātua, o le ainga whapesi o to lua, ia to anga i le lotu ma ia whaalongo mausita i mātua, ai sile ai ona e ama ma matau i le tua, o le amatanga leo o le manuia, o lo whaanga e le mawai mai iu ainga uma i Samoa nei matunu e mamao, pa pesi o to lua peleina, e fasi sili a lo whaanga e mamuli atu mai iu matua peleina, i atali ulu yo apo ma whaamanatu, e manu ya tele le whaamanatu ina, o lo waso soifua i le so. Whamanuanga la so soifua o Maria Sanele Moala, o le viinga mana whaafetai e tu maui le tua, ono lo nanga lei wa ulia manuia mai ai. Le ne yaso e ato i ai se isi tausanga whaamanatuina o le soifua maleola, whaafetai le tua i ana mea lofa, ua whata mau ainga i nai lo wola, ka wale whaangaina i whaiva matiute, ua ia tutofi i ai lo soifua. O le tatalo i whaupopo masanga tulu i le tua nisi aso se tele, a wale tau tua ino lo na finangalo, ai meisa o le tausinga o le ainga, to anga i le lotu ma i eola matau i le tua, o le whaatumutumunga leo o le puna vai o manuia, o lo whaanga i le mawai mai i o matua peleina, o ainga uma i Samoa nei matunu e mamau, lai whasi silea ia lo whaanga, o siau tolu pele whaapea si au whanau, manu ia tele le whaamanatuina, o lo waso soifua i le so. Ea, o nisi na o soifua o whain taunu mai, pukalame o Suluaulama, ia e teo momoli atoa ia mātou o lo whaanga, mai se whaamanuianga ia i le whalitua ia tani a le sa, ia e tusa o le whaamanatuina o le aso soifua meise, o le whengai ma le soifua vala wina, anga le foi sunga le whengainga, ia le sunga ia motusanga,
ya mai se pa ia le kalesia mai la to o mo fa mana tua soifua e ilanga leo le tua la to fo fe ngai fa no anga ya o le sole sa fa e to sa uninga o sunga la ma vai to sunga la ma vai sunga ya lili ya mo le to fo fa mai senga ele ngata le pa ia le la mua au fa pe fo i matua o ainga mai kalesia o fitie le au pongisa ono o le vala au pa ia le tuanga le foi fa ma fanfana le kalesia ono o le to se o se tutino ono le malanga le maliu mo le oti ya mnatu lo tato se mai te ulungo tato pokala ya mo le to ile nga fa tai tele e tato ilang lango o tato pokala mi on tanga le nga business ya la manu mo le po a pe vol compagnia le SOS ya manu tele ya le nga tu le fa ingo le ne va yaso e fa pe voi le fa nga tau lango tala le yo ya Samoa tau tuanale sa ngale mo fa ngol le vai aso tatu alo fa fitau lim fa la tupu mese o lungo wala tele vabi aya manu tele ne Afiafi manu fo ile anga to le kalesia ilana fa nga tau lango le tala le e pe ona fo ino le ne fa ngol ne vai aso ya mese o le asalo manai a fa o sala sa mato ngana sa moai mangalo tau le fa ka sativita to felo na me aso no tele ina ne Afiafi ma fa ngol ne vai aso to fa soifu